Felly Goronwy, siwr brofiad yw ei ennill y Wobr yma, llongyfarchiadau? Rhaid i chi ofyn i mi eto ymhen bythefnos. Mae o'n brofiad sydyn a emosiynol braidd ynddo ar y noson. Ond dwi'n llawn o ddiolch ac o glod i'r cyfeillion sydd wedi bod yn trefnu'r noson, yn trefnu'r beirniad a pawb yn dweud bethau caredig. A mae o'n bleser digymysg. Diolch yn fawr iawn i hwn. I chi'n fotanydd wrth gwrs chi wedi sgwennu am Sir y Fflint yn y gorffennol. Felly pam Cymru? Pam bwrw ati sgwennu am blodau Cymru? Mi sgwennes i'r llyfr ar Sir Fflint yn Saesneg, ryw 20 mlynedd yn ôl. Ond mi roeddwn i wedi cynnwys un paragraff yn Gymraeg yn deud bod o'n freuddwyd gynnau i sgrifennu'r llyfr, nid am Sir Fflint eto, ond dros Gymru i gyd. Nid yn yr un manylrwydd, ond yn cwmpasu y wlad gyfan ac yn talu sylw i'r pob un o'r 3 sir ar 10, yr hen siroedd. A mi gymerodd dros 20 mlynedd, ond yna mi ddoth y breuddwyd yn wir, a dwi'n hynod o falch mod i wedi cael gymaint o help a iechyd i orffen y gwaith. Oes na ddiffyg ymwybyddiaeth am y maes? A oeddech chi'n gobeithio wneud y gwaith yma helpu codi ymwybyddiaeth? Mae yna 2 ateb i hwnna. Oes, mae yna ddiffyg mawr. Mae'n cael ei ddeud yn aml iawn yn Gymraeg ac yn Saesneg bod yna rhyw ddieithrywch mawr ym myd y planhigion, mwy nag ym myd yr adar. Ond, a bod yn onest, dwi wedi cael syndod fod y llyfr wedi gwerthu cystal. Mae'r 600 cyntaf wedi cael ei gwerthu bron ar unwaith, a mae ail argraffiad ac yn y blaen. Felly mae'n amlwg fod yna bobl yn darllen ac yn mwynhau byd y blodau, a mae hynny wedi codi nghalon. O'n i'n deall bod chi'n sôn hefyd yn y llyfr, mewn ffordd yn rhoi cyngor am gofalu am yr ymgylchedd neu yn rhoi neges bod angen gofalu am yr ymgylchedd. Ydych chi'ch hunan yn pryderu rhywfaint am yr ymgylchedd a'r holl sôn yma am gynesu byd eang? Dwi wedi bod yn y maes yma ers blynyddoedd bellach, a pan ydyn ni'n dechrau hanner can mlynedd yn ôl, mi roedd y syniad o gadwraeth yn rhywbeth gweddol newydd. Mi ydyn ni siarad yn hir am hyn, ond mae'r syniad wedi tyfu, wedi datblygu. Allwch chi ddim agor papur newydd na edrych ar raglen ar y teledu, na ddod yna rhywun yn rhywle yn pwysleisio fod bywyd gwyllt, yr anifeiliaid a'r planhigion o dan fygythiad dros y byd i gyd, ac yn sicr yn gwlad ni'n hunin. Ac un o'r rhesymau cyffredinol sy'n cael ei anwybyddu gan lawer ydy poblogaeth ni fel pobl. O'ch chi, da ni sôn am y niferoedd yn codi yn frawchus, a mae'n effeithio ar bron bob agwedd arall y bywyd. A mi fyddai'n hawdd prigethu am hynny am yn hir, ond dyna fo, nawn ni gadael i fel yna. Ar hynna, na i llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.